Ja miks sinu autol oli läbi hooaja see hübriidi probleem? Ei ole mõtet kellegiga seal kuidagi raksu või riidu minna. Keine sai sul käigukang pihku? Kogu tähelepanu läheb autode peale. Te jätsite nagu ühe astme vahele? Ma arvan, see oli üks kõige tummisemaid, jah. Et sul ei olnud reaalselt, ei olnudki mitte midagi tagataskus. Äkki võib elus igasugu ägedid asju juhtuda. Mida Marko ütles? Ma ei tahtnud kunagi number 9 saada. Äkki nüüd hakkab midagi juhtuma? Piisavalt tüütu bürokraatia. Kui sa tuled maailma meistriks, kas siis on ka karjäär läbi või? Ei, no lugu oli tore, jah. Kui lähedaselt te nüüd selles mõttes nagu tööalaselt olete? Kaal ikkagi määrab spordis väga palju. Tere taas! Betsafe spordi podcastid jätkavad tänavuse hooaja kolmanda saatega ja nii nagu ikka viimastel aastatel on heaks tavaks saanud, tõesti väga heaks tavaks saanud, et kas aasta lõpus või aasta alguses astub siit stuudiost läbi ka Eesti spordi kõige suurem nimi kahtlemata. Ott Tänak, tere! Tere! Said aega tulla talvisest, ma ei tea, kus sa siis täpselt tulid. Saaremalt sa ei jõudnud? Ei tulnud. Oled jõudnud Saaremale ka selle talve jooksul või mitte? Et ta Hispaanika oli eriti seal Kärlakandis, et kuidas neil läheb seal? Saan aru, et on keeruline, jah, paras soja olukord, aga nad elavad ülemus on. Elektor on nüüd tagasi ja kõik see kõik toimib? No eile õhtul veel ei olnud, ma ei tea, mis see... Mitu päeva siis isa ilma elektrit on? Hetkel ma arvan, et mingi viies päevaki. Päris raju ikka tegelikult. Kuidas sa oma... Ma ei tea, välisma sõpradele seda seletad, et selline talv võib tulla Eestis, nagu see praegu on. Et ma nägin ise ka suuri neid traktoripilte ka, et ise ehmatsid ka päriselt ära, et lund oli palju. Ei ehmatanud ära, ma ütleks, et perfektne talv on, et ma ei oska öelda, mis see kliimakriisi olukord meil siin jätkel on. Et paar, kolm, neli aastat juba järjest on väga perfektne talv ja mõnusalt külma, et tegelikult talv ju siuke peabki olema. Tahtsid puhkust, nagu sa ütlesid, et sa nüüd detsembrikuus enam nagu autoralli peale ei mõtle, täpselt selline puhkus sulle sobibki. Jah, see sobib hästi. Sobib hästi ka tegelikult Eesti rallisõpradele ja ilmselt spordisõpradele see, et sa ikkagi jätkad uuel aastal. Me ei võta praegu hetkel läbi kõiki rallisid eraldi lõppevast hooajast, läheks liiga pikaks, aga ikkagi käime korra selle tiiru ära, enne kui jõuame siis selle M-spordi juttude juurde. Kui me aasta tagasi rääkisime, see oli kolm nädalat enne hooaja algust ja ei olnud tiimil õiget juhti, ja kuidagi tundus, et meil käis läbi omavahelist jutust ka selline rändsirkuse jutt, et nagu, kuidas sa ikkagi nagu peale lähete, kui ta täpselt ei tea, millega ta peale lähete. Lõpuks te mootes peale läksite ja tuli, mis sealt siis tuli. Kui sa selle hooaja alguse peale mõtled, pidi see nii minema, nagu see läks? No ma arvan, ta läks täpselt nii, nagu me olime tol hetkel ette valmistanud, et kindlasti oli... Oma jagu stressi kõigil seal meeskonnas ja eks see nii-öelda pea puudumine kindlasti tegi seda olukorda keerulisemaks. Autosünd oli vaevaline ja eks ta nii edasi tuli pigem raskelt, et ega see aasta algus väga lihtne on. No ta ei läinud nagu mingis mõttes auto puhul lihtsamaks läbi hooaja sulle. Et käime selle üle, miks sinu autol oli läbi hooaja see hübriidi probleem. Vähemalt sa kogu aeg andsid sellest märku. Teised rääksid, teised Hyundai mehed rääksid sellest vähem. Miks see sul kogu aeg oli? Miks sellest nagu lahti ei saada? Keeruline öelda. Ma ise tõstatasin ka seda probleeme, aga tihti peale olid need probleemid alati erinevad. Enamasti need probleemid nii-öelda ei olnud majasised probleemid. Et need olid kuidagi nii-öelda väljaspool meie siis mõjupiirkonda ja me ei saanud neid probleeme kuidagi ära hoida või mõjutada, et enamasti jah. Tegid sa statistikat, mitu rallit sul oli, kus sul ei olnud hübriidi probleemi, mitte ühtegi päeva? Ma ei ole väga statistika mees, ei ole uurinud. Aga jäi sul meelde mõni ralli, kus ei oleks olnud üldse mingit jama sellega? Ikka oli, ma arvan, mingid rallisid, jah, aga hetkel ma nii ei ole salvestanud. Jõudsid sa aru saamisele, miks ainult sul? Ei, no, kuna need probleemid olid sellised nii-öelda rändavad probleemid ja just kui mingit konkreetsed lugu seal taga ei olnud, siis jah, enamasti nad ikkagi olid tehnilised probleemid, et miks nad olid meie kastide küljas ei oska öelda. Nüüd kui esimene hübriidi hooaeg on läbi, siis julged sa öelda, et see üleminek oli õige asi, et ralli üks autot peavad selle hübriidiga olema? No meie poolt vaadates ma ei oska öelda, kas nad nüüd peavad olema, kui nad... kuidagi sporti huvitavamaks teevad, siis las nad olla. Ma arvan, et iseenesest see tehniline pool on
on suutnud selle mingil määral ikka omaks võtta. Need autod on täna sõidetavad. See lisakaal on just kui tööle pandud ja tegelikult autod idee poolest nagu palju aeglasemaks ei ole läinud, kui nad eelmest olid. Aga mitte väga palju kiiremaks, kui sa vaatad identsed katseid, siis liiga palju nagu... Ei, no eks ega nad, ütleme nii, et need autod, mis olid, need olid kindlasti nagu ägedad sõita ja ka sõitja või sportlase poole pealt kindlasti see eelmine regulatsioon oli äge. See, mis praegu on, need autod on, noh, ütleme, et see turvalisus ja kõik see oli kindlasti õige asi. Seda see aasta ka paar korda testiti ja see toimis väga hästi. Saab need autod sinu nägemusest nüüd järgmiste aastatega, noh, sportlaste jaoks, sõitle jaoks enam-vähem sama ägedaks, nagu oli see eelmine auto? No, füüsiliselt see on keeruline, et kaal ikkagi määrab spordis väga palju ja üks ta puha, kas vaadata vormelite motoringrada või rallit, et kaal on ju kõik, mis spordis loeb ja kui kaalu on palju, siis selle inertsiga on keeruline mängida. Kaalu oli rohkem ja me natuke rääkisime sellest eelmise aasta lõpus ka, et noh, siis oli nagu teadmatus, et kui kaalu on rohkem ja et kuidas see ref vastu peab. No oli neid, kes mõni on selline, kes lihtsalt ei saagi nagu selle Pirelliga hakkama, mõni saab päris hästi hakkama. Kuidas sa ütled, Pirelli hakkama sai selle uue autoga? Ega nad ju väga palju siis ei arendanud asfaldi peal, vist tuli. Meil omal oli ju ka Montes järjekordselt kaks aastat järjest katkestanud nii-öelda rehvide pärast, et eks see natukene on ebameeldiv olukord olnud, aga samas kruusapel nad olid enam vähem okeid, eks see asfald on nende jaoks murekoht. Nüüd sa lähed Montesse suhteliselt, kuidas me ütleme siis, sellise tagasihoidliku testimise päevadega, et ei, ma ei tea, kas sa jõuadki üldse kõiki rehve läbi testida, kui uus hooaeg hakkab peale. Monte jaoks on vaja ikkagi vist teha päris korralik ring rehve läbi testida. Eks see on alati loteri Montesse minnes, isegi kui sa testid ei testi, sa kunagi ei tea, mis ralli ajal tuleb, kas sul on lõpuks seda infot vaja või ei ole. Ja samas nüüd on need testipäevad nii piisavalt piiratud, et tegelikult lõpuks ei oska öelda, kas on nagu mõtet nii-öelda siis mingi hulk päevi kogu sellest paketist ära raisata Monte peale, kui sa lõpuks nii kui nii ei tea, mis sealt tuleb. Et ma arvan, Monte on selline ralli, mis tuleb üle elada ja kuidagi elu jääda. Käime korra üle selle testipäevade arvu. See oli eelmisel aastal 30, kui oli kolm autot, jah? Ja tegelikult see oli eelmisel aastal põhimõtteliselt üks päev sõitja kohta, ralli kohta, aga Euroopa rallide kohta. Euroopa rallide kohta. Nüüd on see kahe autoga 14 päeva kuidagi. Jah, ma ei olegi täpselt aru saanud, mis on 21 päeva kolme autoga ja 14 kahe autoga. Jah. Seega teile kolmandat autot juurde oleks nagu hädast ikkagi vaja või? No, olen, no jah, ega ta otseselt ei muuda, kui sa võtad kolm autot ja siis ma ei oska öelda, oleneb kes kui palju sõidab või võtta kolmanda auto, kes siis testida ei saa põhimõtteliselt. Lähme ikkagi eelmise hooaja juurde tagasi korra veel. Hooaja algus Kalle Rovanpera laamendas põhimõtteliselt tiitli endale taskusse, tundus juba ära. Järsku hakkas teil ka tulema. Mis teil juhtus? Teil oli üks võit all, aga siis see geene katastroof. Mis pärast geenet juhtus? Meenutame, et geenes sai siis Toyota nelik võidu. Et mis see ühes nagu rallimehe peas, eriti sinusuguse sportlase peas toimub, kui konkurendi meeskond saab nelik võidu? Eks meil oli alguses peale tegelikult keeruline nii-öelda kogu see üleüldine maailmakriis, igasugune materjalid ja varuosade tarned, kõik sellised asjad nagu, ütleme, et võib-olla Keenia ja Eesti oli selline püend, kus lõpuks meil ei olnudki enam varuosi. No, oli testimine, oli väga piiratud ja kriitiline ja nii edasi. Et sealt edasi siis hakkasid ehk mingid konkreetsemad liigutused, mille pealt siis kuidagi saime mõistlikumalt uuesti edasi minna, aga eks siis tuli korra väga põhjas ära käia. Et see... Mis see tähendab? Keenias ja Eestis ei olnud varuosi. Keenias jäi sul käigu kang pihku. Selle sa paradasid hoo pealt ise kuidagi ära. Et ka üsna selline pentsik lugu. Jah, pentsik lugu. Eks need on sellised asjad, mis juhtuvad eriti esimesel aastal uue autoga sõites, et siis ikka avastad, et mul on elus seda õnne antud, et neid uute autode edasi avastada.
aga ikkagi, kui see käh, sul pihku jäi, siis oli see üsna, noh, tol hetkel oli juba nii palju kõiki asju juhtunud. Ja lõpuks see tundus nagu kuidagi, et aha, nüüd siis see ka veel. Et see, kui sa viskasid selle eemale ja käega tegid kuidagi niimoodi, et mis su peas siis toimus? Nagu, et millega ma sõidan? See, mille, mis järgi oli. Eks tuli sõita sellega, mis alles oli. Et, noh, õnneks ta oli Safari ralli, kus tegelikult see paar sekundit siia siin ei muutunud midagi. Et, pigem tuli elu. Aga lugu ise enesest ju tegelikult. Ei, no, lugu oli tore, jah. Need lugusid ilmselgelt oli veel ja mis kõik nagu avalikus ette ei jõua. Kas see oli ikkagi tingitud sellest, et teil ei olnud tiimil, vähemalt nii kui me aru saime väljastpoolt vaatlejatena, õiget tiimijuhti? Julian Moncee küll oli asetäitja, aga ta jäigi selleks asetäitjaks kuni lõpuni. Nägid sa, et sealt kuskilt nagu kärises? No vist ikka kärises, eks Julianil isiklikult oli ka tegelikult raske, et ta just kui oli asetäiteks pandud, aga kõiki õigus ei olnud ja nii edasi, et eks struktuuri poolest kindlasti oli keeruline, et kõik asjad kokku, see uus regulatsioon, auto sündis hilja, kõik see asi juhtus väga viimasel hetkel, põhimõtteliselt auto see nii homologeeritud, et ei olnud isegi meetritki kruusapeal teda proovitud, mis sealt välja tuli ja noh, ilma igasuguse arenduseta tegelikult, et meil oli mõte, kui see uus auto välja tuli, äkki ta sai vist, ma mäleta, 1. detsember tegi esimest korda hääled seal garaasis ja siis pidime sõitma minema, et ma sain ühe päeva lumel sõita, siis järgmine päev Terri viskas ta kuskilt kaljupealt alla kuskil jõepõhja ja siis oligi kõik, et see kere sai otsa. Ja tegelikult ühtegi arenduspäeva sellel autole ei saanudki. Et eks me pidimegi nii-öelda jooksvalt hooaja käigus üritama mingis suunas liikuda, et tegelikult see põhi oli nagu okei, mis Kristjan Loriot oli tekitanud, aga avastamist oli palju ja noh, enamasti meil oli ikkagi väga palju pisiprobleeme ja nii-öelda vastupidavus oli probleem, et eks see aasta jooksul ma arvan, et me hakkasimegi rohkem konkurentsis olema, kui see auto hakkas kestma. Paljud imestavad seda. Tom Fowler on üks, kes nüüd hiljuti ütles välja, et te jätsite nagu ühe astme vahele. Et te tulite starti autoga, mis ei jõudnud finishisse ja tuleb tunnistada, et see oli tal, noh, tuline tõsi, et see nii oli. Ja siis järsku oodati nagu seda sammu, et te hakkate finishisse jõudma. Aga tegelikult selle te jätsite vahele ja te hakkasite võitma. Et kuidas te selle ikkagi vahele jätsite siis selle sammu? No, isenest see... Ütleme, et kogu effort läks selle peale, et see auto hakkaks kestma ja nagu näha oli, kui see auto hakkas kestma, siis ta tegelikult oli võimeline ka päris kiiresti liikuma, aga lihtsalt niivõrd tihti oli, või noh, ütleme, et esimesed rallid olid kõik sellised, kus me ei saanudki väga ühtegi katset nii sõita, kus nagu kõik komponentid autoküljes toimiksid nii nagu nad toimima peavad, et põhimõtteliselt kui kõik asjad pandi toimima ja nad suutsid ralli ära sõita, siis auto hakkas sõitma nagu ta algselt mõeldud oli. Ometi su kommentaarides ka nendel edukatel rallidel ei tulnud nagu auto aadressil liiga palju positiivselt. Et küll sa ikkagi ütlesid, et ebamugav oli. Meenutame seda lauka Soome rallit ja räägime sest Soome rallist natuke eraldi ka. Aga see lauka katse, kui sa tulid seal keskmine üli 132 kopikatega ja sa ütlesid, et su käed värisevad. Et noh, et ei olnud mõnus. Noh, selge see, et inimesed värisadki käed, kui keskmine kiiruskatse kiirus on 32 km tunnis. Aga no mitte alati sinul, eks? Et mis see nii ebamugav oli siis? No seal oli asju, mis üllatasid. Et eks see autoga sõitmise või siis nii-öelda võistlusautoga sõitmiseks teebki see, kui tekivad olukorrad, mida sa ei oota, mida sa ei eelda ja tekivad need kohtadest, kus sa nagu oma arust ei ole piiri peal, et siis sellise kiiruse pealt kindlasti see ei ole mugav ja idee poolest ei ole ka nagu vajalik ja see ei peaks nagu nii olema, aga eks ta lõpuks ongi sama teema, et kui ei ole nii-öelda arenduskilometri läbitud, kui ei ole sõidetud, siis sa ei tea, et on mingid sellised nõrgad kohad ja põhimõtteliselt esimest korda Soomes ja tulid välja kohad, mida tuli aretada. Et eks, mis see koht oli, kus oskad nagu inimkeeli seletada? Mis see oli? See oli aerodünaamika. Aerodünaamika tahe see, et sul hakkas nagu vastik autos mingi hetkel? Jah, eks ta mingil hetkel hakkas tegema mingid uvitavad asju. Ometi, sul on 17 ralli võitu. Kas see Soome ralli, mis sa võitsid pärast seda, kui Kalle oli Eestis võitnud, sa olid kolmas olnud, sa läksid Soome.
ja sa panid selle asja seal kinni. Sa tegid selle esimese päevaga, kui sul oli natukene parem startipositsioon, tegid selle vahe sisse ja sa hoidsid seda lõpuni. No ma arvan, see on aasta üks spordielamusi. Pakun kõikidele, kes natukenegi sporti vaatasid. Oli see sulle endale ka samasugune hetk, et kurat, kõige magus on võit? Ma arvan, see oli üks kõige tummisemaid ja kõige nii-öelda suuremaid pingutusi. Ja aga ma ise ka ei uskunud, et ma suudan seda lõpuni nii-öelda tee peal hoida, et see kuidagi vedas välja. Et, ma arvan, see põhiteema oli tegelikult see, et tegelikult ei olnud Eestis ainult nii, et Kalle võitis ja me olime kolmandad. Tegelikult nad võitsid 3 minutiga, mis sellisel rallil ütleme, et isegi Kreeka rallit ei võidata tänapäeval enam 3 minutiga. Et see sellisel kiire rallil, no, see on tõsine kalender, me sõitsime nagu R5-ega põhimõtteliselt nende vastu. Et ma arvan, et Soome minnes ainuke eelis, mis meil oli, oli see... No räägi, mis vahe siis oli? Eesti ralli 2 nädalat läheb mööda, suhteliselt kiire ralli, kui me võtame keskmist kiirust, Eesti 107,8, mis see iganes, eks ole. Soome ralli veel kiirem. Mis teil juhtus siis 2 nädalaga? No, üks asi oli see, et Eestis ilme oli keeruline ja tegelikult läbi aasta, kui läks märjaks, siis meil oli lugusid, mis märjaga üldse ei toiminud seal auto küljes. Väiksed asjad? No jah, eks väikestes asjades said suured asjad. Ütleme, et kui pidamine oli hea ja ühtlane, siis väga järinud, aga kui pidamine läks ebaühtlaseks, siis läks väga keeruliseks seal salongis. Ja, aga see selleks, aga ma arvan, põhiteema oli ikkagi see, et eks me kindlasti leidsime mingid nõrgad kohad Eestis ja me suutsime nagu natuke edasi liikuda Soome tarbeks. Aga ma arvan, et Toyota vastupidi, nad võitsid just Eesti ralli 3 minutiga. Ma arvan, nad läksid suht kindla peale väga mütsiga lööma, et nad olid väga ainesekindlad, et nad võtavad selle ühe käega ära seal. Ma pean tunnistama, et olles 2 ralli vahepeal käinud Jyväskylässä tehase avamisel, siis jäi selline mulje küll, et tegelikult oli justkui laud kaetud. Ja see oli teist korda selline mulje, kui sa eelmine kord läksid ja võtsid siis Rovaniemisse ralli võidu ära, siis mulle tundub, et sa oled nagu 2 korda seda suutnud. Aga Eesti rallil suutis seda Kalle Rovanpera. Kui sa paned Kalle Rovanpera power stage'i kuidagi nagu tava inimese keelde, kuidas ta seda tegi? Me saame öelda, et ilmastiku tingimused tegelikult, kui me võtame selle Otepe ja Padu vihma, siis nad on nii palju paremaks tema jaoks selleks hetkeks läinud, et ta pani sulle seal 40 sekundiga ja kas oli Elvin Evans teine, kellest sai 22-ga. Kuidas ta tegi seda? No, kui on enesekindlus ja no, olud olid kindlasti paremad, ma arvan, et see Priin või kes seal esimesena läks, no, seal olid juba minutilised vahed, no, see iga autoga läks kõvasti paremaks, et ma ei tea, ma ei oska öelda, kui palju tal seal eelist oli, mis lootal olid. Meil olid seal oma tädad, me sõitsime seal üldse 3 piduriga ja me üritasime üldse kuidagi ellu jääda finishisse saada, nii et no, otseselt sellepärast väga ei stressaks. Ehk siis tegelikult oli ikkagi tehnilised probleemid, mis sa said selle nii-öelda 3 minutise pauguselt. Et see ei olnud nii, et auto lihtsalt oli kehva, et palju probleeme, tehnilisi probleeme ja sellepärast tuli Eestis nii palju tuppa. No ikka erinevad lood kindlasti ja segavad. Aga Soomes ei tulnud midagi tehnilist vahele? Ma isegi nii ei mäleta, aga ma arvan, et seal oli pigem sujus suht okeld. Pärast Soomet hakkate ikkagi natukene rääkima sellest, et äkki on ikkagi võimalik heidele veel tiitli eest. Siis tuli Belgia, kus Terine Ville tegi no minu jaoks midagi arusaamatud. 16 sekundit edu sinu ees ja sõidab maisi põldu. Ma ei tea, sa ei olnud isegi minu vastu suuret peale panema hakanud, kui ta juba eksis. Ei, see oli tehtud. Meil oli eelmine ring. Meil oli seal mingi käigusti lugu jälle ja siis me kaotasime. Enne seda me kuidagi võitlesime, aga siis oli selge, et ainukene võitlus, mis oli minu ja Elvine vahel, et see nagu teine koht ära hoida, aga ega seal mingit muud lugu ei olnud. Kuidas Terine Vill hiljem pärast rallit boksis käitus, et kui kõik oli läinud? Ei, Teri oli okei seal. Näiteks Teri on alati väga positiivne inimene. Kahtlemata seda ta on. Mitte nii positiivne, et tulla Kreekas sulle vastu ja anda veel võit. Hetkel, kui tegelikult sul oli, no mingi ikkagi šants oli olemas. Ehk et nii kaua, kui
matemaatiliselt enam võimalik ei olnud, nii kaua sul oli võimalik ikkagi Kalle Rovanpera vastu võidelda. Nähes, et Kalle hakkas natukene väristama, oli see väristamine või mitte, aga ta hakkas ikkagi nagu, ei olnud enam nii kuulikindel, nagu ta oli hooaja esimeses pooles. Ja see Kreeka isenesest kolmik võit on ju super tulemus ja mitte mingisugust vahet ei oleks olnud. Kes on teine, kes on kolmas, tähtis oli, et sina oleks nüüd selle ralli võitnud. Ehk et tiitel oleks olnud jätkuvalt mängus. Seda ei antud sulle. Miks? Ütleme, et eks seda otse järjest küsida oleks olnud nagu meie poolt natukene rumal ja natukene keeruline ka, kuna Jari selleks hetkeks ei olnud võitnud ühtega rallit juba vist aasta aega. Ma arvan, et tema jaoks või noh, tiimi poolt siis tema jaoks kuidagi oli see natuke oluline, et Jari selle ralli võidaks. Samas eks ta oli nagu selle sarja ja selle nagu tiitli suhtes otsustav koht, ka sõnum nagu Kallele ja Toyotale, et kui me oleks selle liigutuse teinud, siis oleks kindlasti, siis me oleks suutnud saata sõnumi, et me tuleme ja me üritame ja me plaanime seda nagu võimalikult keeruliseks Kalle jaoks teha, aga ütleme, et sellega me saatsime sõnumi nii Kallele kui ka siis minule, et me ei ürita seda tiitlit saada. No põhimõtteliselt meeskond tõstis minu eest käed üles. Tõstis sinu eest käed üles. Sa läksid viimasel hommikul veel rünnakule ja sa olid ikka käksi täis pärast esimese katse lõppu, et heitlus käib. Mis siis juhtus? Mis me olime teise katse stardis ja siis Martin näitas mul telefoni, et president saatis sõnum, et lõpeta. See oli siis Sean Kim, kes oli valitud aprillikuus, siis tuli presidendiks tema. Ja. Kas tema tulekuga tiimi presidendiks või ütleme Hyundai Motorsporti presidendiks, sa lootsid, et kuidagi asjad lähevad paremaks, et uus mees tuleb, et okei, WRC osakonnas veel tiimijuhti pole, aga et see mees tuleb ja äkki nüüd hakkab midagi juhtuma. Ta isenest oli, ta on hea mees, ta on asjast huvitatud, ta on inseneri põhjaga, ta on kunagi isegi esimest Hyundai autot ise disaininud ja kaasa aidanud, et tegelikult ta teab asjadest ja eks ainukene keeruline koht oli see, et ta ikkagi mingil määral visati väga võõrasse keskkonda ja lühikse ajaga on pidanud selle kogu selle WRC loo nagu enda jaoks selgeks võtma, et eks tol hetkel ka oli tema jaoks keeruline kuidagi sellist otsust teha, ta on nagu 3-4 kuud oli ralli ringkonnas ringelnud ja kuidagi tundis võib-olla ennast sealt pöörane ja ei olnud seda enesekindlust, et seda liigutust teha. Aga läheme selle SMS juurde tagasi. Et mis sul peast toimus see hetk, kui sa nägid seda? Mis su esimene sõna oli? Ropendasid? Ei ropend, mis ma seal ikka ropendan. Eks see OEG oli niigi piisavalt keeruline selleks ajaks, et mis sa seal ikka ropendad. Vastupidi situatsioonis. Paneme sind sellesse olukorda, nagu oli Jerry Neville. Ehk et sina oleksid läinud ise Neville juurde ja öelnud, et kuule, tavai. Tiimi värk, mine võta see võit ja toose tiitel ära Kalle vastu. Kas sa oleksid annud võidu ära? Siuke asi on alati keeruline öelda, aga ma arvan, kui see on olukord, siis ma olen seda varemgi elust teinud. Millal? Millal? Ma arvan, et siis, kui Ogieriga veel sõitsime. Ehk et see aasta, kui Ogier tuli maailma meistriks veel M-spordis, siis sa tegelikult olid ju ikkagi tema taustajõud. Tol hetkel kindlasti, ma olin see töömees, kes seal musta tööd tegi. Nüüd me võime sellest võib-olla natuke rohkem rääkida, kui sa oled Hyundaist lahkunud. Kas sa Hyundaisse minnes lootsid, arvasid või olid kindel, et sa ikkagi saad nagu rohkem selleks number 9, kui sa lõpuks said sellest tiimis? Ma ei tahtnud kunagi number 9 saada. No, pigem oli huvi see meeskond kuidagi kindlasti mingil määral nagu enda ümber tööle saada, aga samas ka nii-öelda õiged asju tegema saada. Et, eks Toyotas samamoodi, ma ei saa öelda, et 2009 aasta mul oleks mingi metsik tiimi ja siis teiste sõitjate poolt ka mingi tugi olnud, et Chris Meek ja Arimati Latvunen ega nad kunagi ei teinud ühtegi liigutus selleks, et ma mõne punkti rohkem saaksin. Aga samas, ütleme, et eks kõik kukkus väga keeruliselt välja. Ma sattusin täpselt sinna siis, kui hakkas COVID, siis põhimõtteliselt aasta aega, esimene aasta ma väga meeskonda ei näinudki. Teine aasta
ei oska öelda. Me isegi, me ei olnud nagu väga aeglased seal, aga me põhimõtteliselt katkestasime seal väga, väga tihti olid erinevad lood ja nüüd kolmas aasta oli siis nii, nagu me just rääkisime, et eks ta on väga, väga segaselt välja kukkunud viimased kolm aastat. Kas see otsus, et sa paned nii öelda veel kehtiva lepingu lauale, sündis tegelikult sellel hetkel, kui tuli see sama kurikuulus SMS, et kurat selles meeskonnas tegelikult ju ei saa olla. Meile kõrvalt vaatajatele... Ei, ta kindlasti ei olnud nagu selline emotsionaalne otsus. No, eks lõpuks kõik otsused on emotsionaalsed. Võetakse sõitjaid, lastakse lahti sõitjaid, minnakse kuskile, tehaks kõik on ikkagi meie emotsioonides ja mis me nagu ise mõtleme ja tahame teha, aga samas ütleme, et suures pildis eks ta oli ikkagi nagu palju erinevaid asju kokku. Et, aga ikkagi, kas see oli viimane, siis, viimane piisk? Et tegelikult oli see asi tehtud. Misegi ei mäleta, mis sealt edasi tuli, aga eks see kindlasti ütleme, et kuidagi võibolla kinnitas minu tundeid. Kellega sa nagu arutusid neid teemast? Et see oli ikkagi suur otsus. Kehtiv leping lõpetada. Kellega sa, kes sulle nõu andsid? Või sa teed kõik need asjad ise oma peas? No ütleme, et eks läbi aegade Marko on tegelenud erinevate lugudega siis, mis on tulnud, aga ütleme, et see oli täiesti minu enda kaalutletud, enda otsustatud lükke siis lõpuks. Kui sa sest Markole teada andsid, mida Marko ütles? Ma ei oska öelda, eks ta oli alati kahe vahel, aga see, ütleme, et ma jäin oma otsusele kindlaks. Mis siis ikkagi oli kõik see, selle kõigeni öelda suurem nagu põhjus. Miks sa ikkagi tegid selle otsuse? Sest ma näen, et see on suht keeruline panna kogu seda paketi kokku, millega oleks võimalik võidelda tiitlist. Kui sa vaatad teist aasta poolt, siis peale Keeniat. 7 rallit, sina 4 korda poodiumil, 2 võitu, korra neljas. Kalle Romantpera 2 võitu ka, 2 poodiumit, 3 korda punktidelt väljas. Ehk kui me võtame selle hooaja teise poole, oleme reaalselt, et tegelikult oli käibki heitlus praegu jõuliselt MM-tiitli nimel kahe mehe vahel, kes on nagu sõidu mõttes võimelis seda tegema. Sina ja Kalle. Teine hooaja pool oli ikkagi väga selgelt nagu sinu poole kaldu. Äkki ikkagi, nüüd oli see auto vastupidavaks tehtud ja nii edasi, 1 aasta veel ja oleks saanud hundega selle hakkama. Äkki võib elus igasugu ägedid asju juhtuda. Et, palju on, no, eks ta mingil määral on raskelt tulnud. Minu jaoks olukord seal meeskonnas on ikkagi natukene liiga segane ja sellest selget sõnumit oli sealt raske välja saada, mis uuel aastal saama hakkab. Nii et ütleme, et nagu ma ütlesin, lõpuks on need natukene emotsionaalsed otsused ka ja lõpuks, et ma arvan, et ükste puha, mis spordis, kui sportlane tahab midagi hästi teha, siis ta peab ikkagi ütleme, kuidagi ennast ise hästi selles süsteemis tunma ka ja ma ei saa öelda, et ma kuidagi tundsin ennast nii piisavalt hästi, et ma siin viimastel rallidel oleks reaalselt tahtnud sinna rallidele minna, et see kuidagi tundus natuke kohustus, aga ma arvan, et nii ei saa tegelikult hästi asju teha. Kas Terinju Villiga kunagi ühes meeskonnas veel sõitmine, kui võimalus tuleks, tuleb ka näha? Ei, ikka tuleb. Mul otseselt teema vastu ei ole midagi. Ma arvan, et lõpuks sport on sport ja kui sa tahad võita, sa pead kõiki võitma. Sa oled jäänud ikkagi spordimeheks. Sa loobusid tol hetkel, kui sa selle lepingu üles ütlesid. Noh, ma julgen ikkagi öelda, et päris nagu patakast rahast ka. Et ilmselgelt see nii oli. Nüüd lausud, kas sul ei olnud sellel hetkel, kui Kataloonias see uudis välja tuli, et sa ei sõida järgmisel aastal, et sul ei olnud reaalselt, ei olnudki mitte midagi tagataskus. Ei olnud. Mitte midagi. Sa ei olnud Malcolmile isegi nagu vihjanud, et kuule, ma vist äkki teen sellise liigutuse, et kas sa oled valmis? Malcolm ei olnud teadlik, jah, et selline uudis välja tuleb. Eks need nii-öelda lepingu sellised, ka sellised lepingu läbirääkimised käivad ikkagi siseringis ja ainult inimestega, kes on otseselt seotud.
mitu päeva või mitu tundi läks selleks hetkeks aega, kui te omavahel kontakti lõite? Ei, no, eks see nii-öelda Malcolmiga me suhelnud olime juba varem ja eks loomulikult... Järgitas ta siin natukene, et kuule teise otsus ära? Ei, no, ma räägin, Malcolm vahet ei ole, kas selle eelmine aasta või see aasta on alati on huviline. Et see, kas see on jaanuar, aprill või siis Kataloonia ralli, et eks tema poolne huvi oli alati olemas, aga eks neil oli iga keeruline aasta ja tegelikult ta nagu väga, väga soovis seda kuidagi ellu viia see kord. Ma eeldan, et siis kõne oli temalt sulle, mitte sinult temale, et kuule aita, et mul pole kuskil sõita, vaid tema eelistas sulle, et kuule nüüd on aeg. Tema eelistas sulle. Ikka eelistas, jah. Mis siis toimuma hakkas, kuidas need sündmused arenesid? Ega seal esimesel hetkel ei toimu midagi, siis oli veel Jaapani ralli jäänud, et eks me hakkasime uurima, mis on võimalused ja mis on nende võimekus ja mida nad, mis tasemel nad plaanivad tulevikus asju teha ja eks ta nii läks. Ja peale Jaapanist tagasi tulekud, siis ei mäletagi, mis... Kui kaua peale, aga mingi, et ma käisin seal koha peal sõitmas selle autokorra. Sain kohe aru, et tegemist on vägev asjaga? Jah, loomulikult on tööd teha, et eks me nii-öelda siis Hyundais ka arenesime aasta jooksul oma jagu ja lõpuks, noh, üks auto on ikkagi tuttav, isegi kui hea ta lõpuks oli, aga ta on ikkagi tuttav, et see on minu jaoks täna võõras auto ja alustades kõikidest nuppudest kuni auto käitumiseni ja nii-öelda seadistuste eripäradeni, eks kindlasti seal on palju avastamist, aga ei, inimesed on väga indu täis ja kindlasti tahavad tõestada, et eks lõpuks ta on väike meeskond, aga samas kõigil on suur spording. Nüüd oled sa ikkagi esimest korda reaalselt sellises meeskonnas, ehkki sa oled M-spordis varem olnud ka, aga nüüd oled sa M-spordis ikkagi see mees, kelle ümber kõik tehakse. Jah, ma ei saa öelda, et Toyotasi tehtud, eks nad seal ka ikkagi lõpuks läksid suht kindla peale, eks nad nägid palju vaeva, et ma olen sellises nii-öelda süsteemis varem olnud, kus reaalselt meeskond on nagu minu ümber palju vaevanud, aga ma usun, et M-spordis on ka võimalik suuri asju teha, et kindlasti me mingil määral panime ennast raskesse olukorda, me läheme hooajale vastu ilma, et ma oleks selle autoga meetrike sõitnud nii-öelda siis erinevates oludes, et kõik enamus teised ikkagi nii-öelda siis tiitli pretendendid lähevad vastu autoga, nad on neid rallisid varem sõitnud, nad nendel on juba mingid alg tõed ja seaded olemas, et kindlasti me tegime omale natukene selle elu raskemaks, aga samas ma usun, et see süsteem kindlasti aitab kaasa. Kas oleksid selle otsuse teinud? Ma ei üldse kahtle, et sa oled tunned kohe ära, kas auto on võiduauto või mitte, aga oleks sa selle otsuse teinud ka siis, kui näiteks lööb oleks näidanud hooaja jooksul, et selle autoga on võimalik võita. Et kui lööbi poleks olnud, satsis, ütleme siin Monte ja kus ta siin veel sõitis, kus ta ikkagi alati kui ta sõitis, ta korra vähemalt juhtis. Oleks sa selle otsuse siis ka teinud? Raske öelda, no. Jällegi emotsiooni otsusine. Kui keegi tõestab, see auto oli ikkagi midagi on olemas selleks, et sellest asja saada, siis ma ei näe põhjust. Et kindlasti oli rallisid, kus nad tundusid võibolla natuke kaugemal, oli rallisid, kus nad olid tugevamad. Nüüd on lihtsalt meie töö see pilt kuidagi kokku panna, et ta oleks igal pool kiire. Eks siis, kui sa niimoodi ütled, siis sellised kiiremad rallid äkki või, on see, kus tundus, et jäi vajaka. Need on just need rallid, mis nagu sulle väga sobivad. Jah, aga kui ma Hyundaisse tulin, siis nad ei olnud ka kordagi Soomes ega Eestis ega kuskil poodiumilgi olnud, nii et tegime sellest kiire auto, äkki saame siis sellest Fordist ka kiire sõiduautode. Miks see nii kaua venis kogu see otsus? Et tegelikult ju nagu väga palju võimalusi muid ei olnud. Miks see otsus nii kaua venis? Et tulla avalikuks, jah, ma nüüd olen M-spordi sõitja. Avalikuks me tulime, ma arvan, 2 tundi peale lepingu allkirjastamist. Aga miks lepingu allkirjastamisel läks nii kaua aega? Piisavalt tüütu bürokraatia. Eks see paperitöö on alati tüütu ja eks seal need erinevad kokkulepped ja ideed, mis olid vajalikud selleks, et see saaks kuidagi piisavalt tugev süsteem järgmiseks aastaks. Ma ei lugenud küll kuskilt välja, andesta, kui ma ei pannud tähele, aga mitu aastat see
see bürokraatia nüüd kestab või see lepik kestab? Esialgu üks aasta. Üks aasta? Sa pead esimese aastaga saavutama siis mida? Tiitli. Kui sa esimese aastaga tiitlit ei too nüüd praegu selle Fordiga, M-Sporti Fordiga, siis... Siis vaatame edasi. Aga tegelikult? Ja ei, ma usun küll, et miks mitte. Tuleb saada, eks meil Toyota aastal ka tegelikult oli võimalik, et eks meil olid seal mingid nõrkused, mis meid lõpuks sellest mängust välja jätsid, aga kõik on võimalik. Tuleb lihtsalt ise asjalik olla. Ma näen, et sa oled üldiselt nagu väga motiveeritud, et see kuidagi selline sportlik viha on säilinud ja sa oled kuskil ise välja öelnud ka, et siin nagu häirib see, et sa ei suutnud ikkagi Hyundaiga seda tiitlit kaitsta. Sa oled motiveeritum, ütleme, kui võib-olla eelmise hooaja alguses, saan ma valesti aru. Jah, eks ta isegi mingil määral võib-olla motiveerib olla natukene nõrgemas positsioonis, kui teised on. Aga samas ma näen, et tööga on võimalik seda olukorda ringi keerata, et see kindlasti on reaalses elus väga, väga keeruline juhtuma. Eks kõik sõitjad ja kõik meeskonnad on väga tiptasemel ja kõik teavad, mis nad teevad, aga ma usun, et meil on omad võimalused. Kui natuke ringi vaadata lisama nendes rallifoorumites, siis üks jääb küll silma, et M-Sportis on nagu tööjõu voolavus päris suur. Ma ei tea, kas see on lihtsalt jääb silma, et nad nagu avalikult oma töökohti pakuvad või ongi sealt nagu läbijooks päris suur. Kui palju neid inimesi on tiimis alles just nii-öelda nagu töötegijate hulgas, kes olid aastal 2017, kui see seal oli? Pigem ei ole voolavus, pigem on... Ütleme, et see COVID-i periood väga suure jälja jätnud siin M-sporti. Et kui see kriis peale hakkas, siis väga paljud inimesed läksid või siis tuli sealt ära saata, et see ettevõtte üldse ellu jääks. Ja täna pigem on sinna tagasi vaja inimesi, et siis otsitakse, et seda süsteemi nagu sellisele tasemele tagasi tuua, nagu ta algselt oli siis aastaid tagasi. Aga üleüldiselt põhiinimesed on ikka samad, kes olid omal ajal. Ehk et tuttavaid nägusid, inimesi, kes teavad, mis moodi suga töötada, neid on siin alles jäänud? No, põhiinimesed on ikka samad, jah. Ütleme, et sellistest põhimehaanikutest kuni inseneride, disainerite, juhtide, nii kõik on ikkagi samad inimesed. Kuidas sa kompenseerid, kui sa proovid meile seletada, kuidas sa kompenseerid selle puudujäägi, mis sul praegu hetkel siis on, nagu sa ütled, et sa lähed mingis mõttes võõras, see keskkond on õige, aga auto on võõras. Kuidas sa kompenseerid selle, sest hooaeg hakkab ju kohe peale. Nii nagu hakkas eelmine aasta kohe peale, kohe on vaja hakata punkte saama, kui sa tahad maailma vihkist tulla ühe aasta. Jah, eks me siin üritame siis inseneridega kuidagi hästi ettevalmistada oma neid testipäevi, et me suudaksime efektiivsed olla ja võimalikult kiirelt leida siis nii-öelda selle hea koha, kust rallisid alustada. Et tegelikult ega nad... Ei saa öelda, et see auto kehva oleks olnud ja ikka enamus rallidel nad vähemalt kohati katsetel suutsid nagu kiiret katsaaegu näidata, et see, et nad ei suutnud nagu kogu või kõiki rallisid nagu kokku panna, jah, see ei pruugi alati auto süüle. Oligi natuke ikkagi sõitjate probleem ka, et seda ilmselt ei pea varjama. Aastane leping, kas aasta pärast on su... Kui sa tuled maailma meistriks, kas siis on ka karjäär läbi või? Kõik on võimalik. Eks siis jälle oleneb sel hetkel, mis tunne on ja mis hetke olukord siin elus on. Kui lähedal see üldse oli, et sa oleks juba see aasta sõidnud? Oli see üldse korrakski laual, et sa tegelikult sai sõida? No, 50-60 ütleme nii, et eks ta laual kindlasti oli. Nii kaua kui ühtegi lepingut ei olnud, nii kaua oli ta laual. Põhimõtteliselt ainult kaks valikut oli, aga ütleme, et poolikut hooaega ma ei olnud valmis tegema, ma nagu obi pärast ei tahaks kodust ära käia, ei tahaks nagu sporti teha, et kui siis professionaalsel tasemel ja see oli siis põhimõtteliselt ainuke valike. Kes nüüd tulevad veel siis tiimi juurde, kellega sa ühed telgijal oled? Teil ju M-Sportil teatavasti uhkeid maju kaasas ei käi, et peate seal telgijal olema. Jah, eks kogu tähelepanu läheb autode peale, et tähtis on, et kiiruskatsetel kiire olla. Aga kes seal on sõitjatest veel? Lööbist on ju palju juttu olnud. Palju lööb nüüd sõidab siis? Ma ei tea, ma ei ole sellega kursis.
ei ole. Mis saab Red Grace'st, et kui nüüd Hyundaiga läksid, ma ei tea, suusad risti või kuidas me nimetame, mis sellest nüüd saab siis? Hyundaiga kindlasti suuski risti ei läinud, et see, ma arvan, see lahkumine oli väga, väga selge, et seal midagi, ma usun, et õhku ei jäänud. Autod on meil jätkuvalt alles ja eks me kindlasti tegeleme edasi, et me üritame kuidagi uusi suundi leida ja edasi areneda, aga kindlasti ma usun, et nüüd järjest enam ma plaanin kuidagi seal ise kätpidi masinas sees olla ja edasi arendada seda lugu, et eks see motorsport ja tehnika pool on mind alati huvitanud, et ma arvan, et kunagi kui see hetk tuleb, kui ma siis nii-öelda ise sõite kohalt exitid on, ma usun, et see on see koht, kus ma äkki üritan siis teiselt poolt kaasa aidata, et siit Maarjamaalt ka mõni järel tulev sõite peale tuleks. No, läheme selle teema juurde ka korraks. Järel tulev põlgond sai juuniorde maailmameistri tiitli, mida sul ei olegi ette näidata. Me räägime Robert Virvesest, et kui lähedased te nüüd selles mõttes nagu tööalaselt olete, kas selles vallas on midagi muutunud võrreldes näiteks eelmise aastaga? Nüüd oled sa ise M-spordis ka Malcolmil jälle lähedal. Mis sealt toimuma hakkab? No hetkel tal on saada oma tasuta sõidud, mis ta ise välja võitis. Neid on neli. Neid on neli, jah. Eks ta kindlasti saab mingil määral tema jaoks väga oluline aasta olema. Et kindlasti need ei saa olema neli tasuta sõitu, mis on vaja läbi sõita. Need on ikkagi mingil määral sõidud, kus on vaja natukene tõestada ka, et kas temas on seda ainest või mis huvitav. No sa ise tead, tegelikult, et mida rohkem sõidab, seda parem on. Kui palju ta nüüd ikkagi sõidab, siis lisaks sellele neljale rallile? Olen, et palju raha on. See edasi on juba raha ja see edasi läheb juba kalliks, aga ma arvan, see oleneb ikkagi samamoodi. See hakkab kõik olema emotsiooni pealt. Need esimest rallid on vaja kindlasti hästi teha. Vähemalt on loomulikult on raske eeldada, et ta hakkab rallisid võitma, aga ma arvan, et palju me saame juba sellest aru, kuidas ta suhtub ja kuidas ta suudab siis nii-öelda nende selle uue autoga ringi käia, et eks see oleneb paljudest asjadest. Sinu soovitus talle, ilmselgelt ikkagi, et sõite kaasa ka nii-öelda MM-sarja väliseid rallisid peaks olema ju nagu loogiline. Ja, aga ma arvan, me oleme mõlemad sellised kuidas siis öelda, sama taustaga sõitjad mingil määral, et ega seda raha puu otsas ei kasvavad ja eks sellega on alati keeruline, et tuleb teha neid asju, mis on ikkagi karjääri jaoks olulised ja kui teha neid asju, siis neid asju tuleb hästi teha. Kui sa nüüd seda traalivaalit kõrvalt jälgisid, need hetked, kui sa ütlesid, et sa lähed ära ja arutati siis, kus sa siis sõitma hakkad. Mis sa kokku selle kohta kokku ütled? Et päris palju tuli ka teiselt poolt Soome lahte kommentaare ja ikka mõnda tuli seal. Et sa Soomest oli teinud vähed? Ei, ma ei oska öelda. Siis me oleme Soome rallit kolm korda võitnud üle. Timo Johkit oleks sa nagu ammustanud? Tundub nii, jah. Ma isegi ei oska öelda, mis meil täpselt see probleem seal vahel on. On see sellepärast, et ta käis äkki kunagi sul uksa taga oma nende nii-öelda kurikuulsate lepingutega ja sa saatsid ta tuldud teed tagasi? Ma päris nii talle ei öelnud. See kindlasti oli väga, väga ahvatlev valik tol hetkel. Aga see oli 2010 või? Jah, aga see kahjuks ei õnnestunud tookord ja ma ei oska öelda. Aga ei, mul ei isenest soomlaste ja Soome nii-öelda rallispordi kultuuri vastu mul ei ole kunagi midagi olnud. Ma usun, et nädalavahetusel käisin jõuluvana vaatamas Rovaniemis ja ütleme nii, et ei ole väga inimesi, kes ära ei tunne, mis tähendab, et rallisport Soomes on väga suur ja ma usun, et saab ainult austust avaldada sellise kultuuri vastu. Ometi mingisugune nagu teravus on, et oskad sa nagu seletada seda, et miks see nii läinud on, et Toyotast tulid ära, siis käis ka selline jutt, et ei saanud hakkama. Nüüd samamoodi soovitatakse sulle, et sul pole kuskil sõita, ole kodus.
Ei oska öelda, jah. Ei tulnud me Toyotast kuidagi vimmaga välja. Ei tulnud me Hyundaist ja ei ole me kunagi lahkunud ka M-spordist. Et ütleme, et üldiselt jätkuvalt see, tegelikult see rallimaailm on nii piisavalt väike. Täna on seal ainult kolm meeskonda ja ütleme, et kõik inimesed tunnevad kõiki. Et see ei ole mõtet kellegiga seal kuidagi raksu või riidu minna. Et see on ikkagi lõpuks üks väike perekond ja eks loomulikult kõigil on omad eesmärgid, omad ideed, omad emotsioonid, omad mõtted, aga lõpuks ma räägin, kõik me teeme ühte asja, et see ei ole mul kunagi olnud põhjus seal nii-öelda ilma asjata kellegiga tülinurida. Kui me räägime, ralli perekond ongi hästi väike ja tegelikult ta võiks olla palju-palju suurem. Paneme sinna juurde WRC 2 sõitjad ka pärast Rootsi rallit. Rootsi ralli ajal juhtus maailmas päris õudne asi ja üks mees, kes kandis Kremli logodega kiivrit, sai sõita terve hoo ja kaasa. Kas teil enda nagu selles väikses perekonnas ei tekinud mingit nagu arutelu, et miks ta siin on? Jah, aga need on jällegi sellised asjad, vaata, see on meie jaoks nagu piisavalt suur süsteem, mida on ülikeeruline muuta ja ma ei tea, ma ei ole isiklikult tuttav nende inimestega, ma ei tea, mis on see taust ja ütleme, et kui ma isiklikult ei saa seda muuta, siis ma arvan, et see ei ole ka, ma arvan, see ei ole nagu seda energiat väärt. Viimastel päevadel, ma pean küsima seda, ma ei ole ise seda raamatut lugenud, aga viimastel päevadel on palju tsiteeritud sinu väljaütlemisi Levitu Kuuse raamatust, kus sa ütled, et kuidas praegu Eesti suusasangaritele endistele tehakse liiga ja nende tulemusi tambitakse mutta ja et Eesti meediaga nagu ei ole kuidagi võimalik suhelda. Ütle, et mis peab tegema, et suga saaks nagu et sina oleks rahul, kui meedia suga suhtleb ja meedia oleks rahul. Kuidas see rahu maailma tekitada? See peab olema maailma rahu, ma saan aru. See ei pea olema, aga see kuidagi võiks olla ju. Ja, ei no, eks ütleme, et sellel hetkel, kui Lembitu lahkus, siis ikkagi mingil määral see, kui see on puhas spordimeedia, jäi ikkagi natukene jahedaks, külmaks, et ikkagi enamasti ja kui me vaatame, siis meediat on ikkagi natukene täis seda, naised saunas rääkisid, kõlakad siin, kõlakad seal ja no, ütleme, et see ei ole tegelikult spordimeedia. Et ma olen ka mingil ajal natukene surusin seda, et tegelikult võiks olla ka mingi koht, kus on nagu aus spordi ajakirjandus, kus räägitaksegi nii nagu sport tegelikult on. Et Lembit oli see inimene, kes oli ise nagu väga suur spordifänn, ta tahtis spordist rääkida, ta seisis Eesti sportlast eest ja nii edasi. Täna vaatame meediat, nii kui keegi kuskil vigastab ennast, keegi teeb midagi valesti, keegi laseb kaks märki mööda, see on nagu kriminaal oled siin, vaata, see on nagu, aga tegelikult ikkagi ma arvan, see Eesti, kui ta oleks spordi ajakirjandust, ikkagi natukene võiks oma sportlast eest ka seista ja pigem nagu üritada maha teha siis konkurente, et neid nõrgastada ei ole ju mõtet nõrgastada ise enda. No sportlast. Sinu puhul tegelikult ju me saame öelda, et julgen öelda küll, et Serine Villi üritatakse küll palju maha teha ja siin tema tausta nagu üles tõsta. Jaa, aga see on praegu, kui nii-öelda minul läheb just kui hästi, siis loomulikult nii-öelda lastakse mõnuselt liugu selle laine peal, et seda klikki, aga samas kui nii-öelda tänaseks ma arvan 10 aastat tagasi, kui mul ei läinud veel nii väga hästi, siis ikkagi tambiti nii palju mutta, kui vähegi võimalik oli, et eks see käib moega kaasas, et täpselt nii nagu see sportlane asju teeb, et samamoodi ma arvan, et suusatajad see, mis nad omal ajal tegid, nad tegid ikka ma arvan meie jaoks väga, väga suuri asju. Ometiga kui selgub, et nad tegid ju tegelikult nagu sikku, et me mõtleme ikkagi, et noored vaatavad ka sporti ja kuidagi, et nad ju tegid ikkagi nagu ei teinud ju ausate reeglist järgi seda. No ma ei tea, kui palju nad nüüd lõpuks sikku tegid ja kas ma arvan, et see on nagu ebaus öelda, et nad nagu kõike kogu aeg nagu sikku tegid. Et,
et samas nad on ju endast kõik annud ja väga maksimaalselt just selleks, et teha suuri asju ja teistega nagu sammu pidada. Et see on suur sport ja spordis tehakse nagu suuri asju. Et see, mis siin viimasel hetkel tehti, see kindlasti ei olnud nagu õige asi, aga ma arvan, see, mis omal ajal tehti, ma arvan, tehti nagu nemad kindlasti andsid endast kõik. Ma ei taha kindlasti sellega lõpetada, läheme ikkagi ralliga veel edasi. Järgmise aasta kalender on ka väljas, seda oodati ka ikkagi nagu sellist ilma imet, et millal see nüüd tuleb ja kuidas see tuleb ja see tuleb. See tuli nüüd, oled sa selle kalendriga nagu rahul, et natuke rohkem oleme Euroopast väljas ka ja reisimisi, palju pikemad reisimisi on ka, aga on see nagu alale tegelikult igasuguks. Millised sa nagu rallid sellel hooajal, mis on tulnud, et sa ütled, et vägev, et need tulid? No Mehiko on tagasi... Idee poolest ma olen, noh, mis põhimõtteliselt, mis on puudu, on võibolla veel Argentiina, kus on nagu alati olnud väga, väga suur tugi rallile ja tegelikult ju Wales on selline koht, kus me ikkagi peaksime käima. Aga eks enamasti, ma arvan, et jah, peale seda rasket maailma olukorda siin tundub, et ikkagi natukene taastub, et me saame jälle käia kohtades, kus me omal ajal käisime. See, et Rally Estonia on jätkuvalt kalendris. Pead sa seda ikkagi nagu mingis mõttes nagu imeks? Pead sa seda selles mõttes imeks ka, et sina oled nii-öelda Eesti lipuga? Mis lipuga ma peaks olema? Ei, ma mõtlengi, et sinu taga, et noh, et ka mingis mõttes tänu sinule ikkagi on ta siin kalendris. Jah, aga eks ta hetkel on, noh, lõpuks ta on kalendris ikka sellepärast, kes on selle töö teinud ja täna nad on kalendris sellepärast, et nad suudavad teha asjaliku rallit ja suudavad teha asju teistmoodi kui mõjal teevad ja natukene võibolla näitavad ette, kuidas võiks asju teha. Et eks siinest jah, koht on väike, inimesi on vähe, aga samas nii-öelda rallifänne on palju, inimesed on väga huvitatud ja ma usun, et suures pildis need see nii-öelda ralli huvi, mis meil Eestis on ja see meeskond, kes seda rallit teeb, ma arvan, et suures pildis nii-öelda kolmikuna me siis tekitame selle võimalus, et see ralli saab siin toimuda. Kirjelda natukene neid hetki, näiteks see sama, kui nüüd toodi Rally Estonia avatseremoonia Tartu kesklinna tagasi ja sa sõidad üle selle poodiumi. See on päris uhke värk ikka. See on päris uhke värk. Ei, see on tase ja see ongi see, kuidas need asjad tegelikult peaksid olema ja seda annaks nagu korraldada paljudes teistes kohtades, kus on isegi võibolla kordades, kümnetes kordades palju rohkem rahvast, aga nagu ma ütlesin, siis see kompani suudab näidata visiooni, kus suunas asjad peaksid liikuma ja loodetavasti siis teised korjavad seal üles. Sinu enda uue hooaja, kui sa ütlesid ausalt välja, et ühe aastaga M-spordis maailmameistriks, siis milline ralli on see? Noh, Montel nüüd kaks katkestamist, ma arvan, Montel lõpuni tulek oleks isenesest juba kõva sõna, punktidel, eks ole. Aga milline ralli oleks see, kus sa näed kohe, et on ründamise võimalus? Oleneb olukorrast, aga noh, eks idee poolest ikka alates Rootsist peab hakkama maksimum üritama. Räägime selle testi asja veel korra üle ka, et M-sport teatavasti ei ole kunagi väga allis testi olnud viimastel aastatel. Võtame kas või selle eelmise hooaja, kui oli siin, kõik olid siin Eestis, ülejäänud kõik läksid Soomega testima. M-sport tegi oma Soome testi ka siin ära, ehk et ei käinud. See pakett, mis sulle nüüd kokku pandi, kui palju sa ise said sellest kaasa rääkida, et me teeme nii, nagu mina ütlen. Me testime siin, me testime seda, me teeme toda, et kõik on nii, nagu sina ütlen. Noh, kõik ei ole kindlasti nii, nagu mina ütlen. Ma arvan, pigem me teeme ikkagi neid asju ühiselt ja me teeme seda, mis on hetkel vajalik. Et, kindlasti Monte ja Rootsi jaoks me testime. Edasi me vaatame, ma arvan, kus on meie nõrgemad kohad. See vajab võibolla rohkem tähelepanu, kus me oleme tugevad. Sealt tasub päevi kokkuhoid. Nagu me ennem siin neid päevi lugesime, need on niivõrd piiratud, et ma arvan, me peame targalt ringi käima. Mis sa ise kardad? Mis võib nagu... Lisaks sellel, et sa ütlesid, et sa lähed võõrasse autosse. Mis sa ise kardad, mis võib juhtuda? Need samad väikesed vead, mis olid M-spordil ka tänavusel aastal, kui me just räägime lööbist. Et, kuidas neid?
minimaliseerida? No need on sellised asjad, vaata, mille peale ei ole mõtet mõelda, sest neid meie seal autos Martiniga me ei suuda neid muuta. Ja ütleme, et üleüldiselt nendele nõrkadele või siis nii-öelda negatiivsetele asjadele ei ole mõtet mõelda, see mõte võib sinna kinni jääda, et pigem tuleb mõelda, kuidas asju paremini teha ja kuidas me saame tugevamad olla. Kuidas nüüd? Su kuu aega on põhimõtteliselt uue hooaja alguseni peaaegu, natukene rohkem, kui me täna siin räägime, kuu ja nädal äkki. Kuidas see kõik välja näeb siis? Jõulud, loodetavasti jõuluvana toob meile mõned pakid ja siis meil on siin paar nädalat saame veel hinge tõmmata ja siis jaanuari alguses hakkame liigutama. Ja siis on nagu, siis hakkab see kõik see traalivaali peale. Oit, ma tänan siin selle tunni eest, mis sa siin meiega olid ja ma tõesti, kui me järgmine aasta veel peaks kohtuma ja sa oled maailmameister, siis see on asi, mida oodata, et sa oskad selle asja kuidagi ikkagi nagu väheste sõnadega suureks rääkida, et see on suur asi. Ei, ma arvan, et see idee ei ole kunagi asju suureks rääkida, idee on asju teha, mitte neid suureks rääkida. Tee ära. Aitäh sulle. Aitäh. Nii oli, PCF spordipodcast täna siis Ott Tänak ennem uue hooaja algust. Jääme ootama, Monteni ei ole palju aega, natukene rohkem kui kuu ja siis see lahti läheb. Aitäh, et vaatasite, kohtumiseni. Mängus sees. Avasta Betsafe.